บ่าជម្រាបសួរសួស្តីទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទបន្តពីបងប្អូនមើលវីដេអូភាគទី5របស់លោកគ្រូចប់ទៅបាទខ្ញុំថ្ងៃនេះដែរលោកគ្រូមានវីដេអូភាគទី6បន្តទៀតសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនជួយដោះស្រាយលំហាត់ជាមួយនឹងលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាបាទជួយខាត់ពេលជើងនំគ្នាទៅមើលវិធីលំហាត់បាទនេះគឺជាវិធីលំហាត់ទី1នៅក្នុងវីដេអូនេះ បាទអញ្ចឹងគូសូមបញ្ជាក់ទៅដល់បងប្អូនតិចបងប្អូនមុននឹងធ្វើលំហាត់គូសូមឲ្យបងប្អូនមានកថាព្រៀងហើយនឹងមានប៊ិចសម្រាប់មកធ្វើចម្លើយជាមួយលោកគ្រូហើយនឹងផ្ទៀងចម្លើយទាំងអស់គ្នាបាទតោះយើងទៅអានធានលំហាត់ទាំងអស់គ្នាគឺថាម៉ូទ័រម៉ាស៊ីនម៉ាស៊ុត ในรถยนต์มวยได้มีตนผลกำไดโซนจุดสายสบใบหายสรุปประมาณกำไดบุญเมกาซูนเกณฑ์ก่อกำมันเมกันเน็ตได้บานปีปิสตองขอเกณฑ์ปรมากำไดได้ที่จริง ก็ได้บัญชีตื้อขนมปลายกาก็กรณีกำมัดบางกาปลาเกดดังแท้ตินพอลเครื่องบรรจุโซนจุดแปดสปีแบ่งจะนึกจีตินพอลเครื่องบรรจุโซนจุดแปดสปีนี่แต่คุณส้มบัญชีติดปนปอนตร์สร้างสมรรถการให้ปนปอนเตมือประเทศลมหัดร้องติดตาในขนมประเทศลมหัดนั่ง គេឲ្យបំរាប់អ្វីខ្លះហើយនឹងគេសួររអ្វីអញ្ចឹងអានឹងហើយគឺជាចំណុចកំលើតូចៗនៅក្នុងប្រធានសំខាន់ទី1មួយបាទបងប្អូនអត់ស្រង់បំរាប់ដាក់នៅកណ្ដាស់ព្រៀងហើយបងប្អូនរៀនធ្វើហើយបងប្អូនទៅមើលប្រធានគេចង់បានអ្វីនៅក្នុងលំហាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងបានយើងឆាប់យល់ហើយនឹងងាយចេះដែរឆាប់ចេះបាទតោះ มาคัดเป้ยังจะมือจำลายตึงออกนี้ต่อนี้คือจีจำลายในลูกคู่บานเฟอร์จังปองโอนเรียนเฟอร์มาโดยทีมตัวจะมวยในลูกครูโดยที่ได้เตะแปะต่อจังตีมวยเอายังแกอันนี้จะนำพาวเมย์เมย์กันเลยจังโดยจีวิทย์โอมุนมุนจังปองโอนแมนเมย์ไหมเนี่ยแปะจะนำพาวเมย์กินกำมันเมย์กันเลยยังตังไอ้เก๋ ยังตามเอาดูไปอ่ะมันจังไงแต่จังตามตินพอลเออเซสมาดูไปอ่ำเลยหรือกุยแฮจะใส่ยังจอมันกับมันไม่กันเลยจังยังตีตัวกับมันไม่กันเลยน้อยเยอะมันเออคนนั้นคนกุยแฮมันจังไงแต่ยังตีพอใจบันพอคนนะคนโกนต่อมันต้องไปยืมบันดูกับมันตั้งอ่ะนี่ให้ยืมตัวมือบ่มรับไปเอาไว้คลาสแต่ได้ชีบบ่มรับ ប្អូនប្អូនត្រូវបំបែកខ្នាតនៅក្នុងនេះខ្នាតគេឲ្យមេកាសូលអញ្ចឹងមេកាសៃកុន6មិនចឹងទេបាទអញ្ចឹងប្អូនប្អូនបំបែកទៅយក4គុណដល់សៃកុន6 6សូលចំពោះទិន្នផលទិន្នផលនៅក្នុងនេះគេអត់ឲ្យភាគរយមកទេអញ្ចឹងយើងអត់មានប្របាបំបែកទេយើងយកហ្នឹងមកប្រើតែម្ដង បាទបន្ទាប់ពីយើងមានអស់ហើយយើងជំនួសចូលតាមរកមុនរបស់យើងមកបាទបន្ទាប់ពីយើងជំនួសចូលទៅគឺឃើញចម្លើយដែលគេចង់បានមួយចុចប្រាំពីរគុណដល់ស្វ័យគុណប្រាំមួយសូលបាទអញ្ចឹងចំណុចកក៏ត្រូវបានបញ្ចប់ដែរតើបងប្អូនចម្លើយដោយលោកគ្រូដែរទេបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលនៅចំណុចខមួយទៀតបាទអញ្ចឹងខគេឲ្យយើងកណនីបរិមាណកម្ដៅដែល บางทีเจนมันจังไงแปะปัดมากำลังพีเจนปีนาปนปนพีเจนปีมาซินนั่งแปะมาซินมาสุดนั่งแปะมากำลังได้พีเจนต่อตามรูปกมลที่สุรปะมากำลังได้พีเจนตามรูปกมลกมลสมาคุยฮะดอกคุยเซมจังไงจึงงอมไอคุยเซสมาคุยฮะดอกกมลแปะลมพัดเสียงนั้นไอมลได้มันจังไงคุยยอมมาลมพัดเสียงเสียงนี้ดำใบอ่อนปนปนงี้เออ ให้ดึงเงียจับบ้านให้นังโจจับโฟได้ลำหักตัวโตนั่งการนาปนปนเชื่อลำหักตัวโตนั่งเอาให้ปนปนอาจจะโฟลำหักทมทมจริงนั้นบ้านใน
sầm khăn cần lưu phía tôi tốt nặng ôn ôn phơ là tôi tốt phơ rồi chạy ôi dô ôi chạy nơi lùm hát tìm muối ôn ôn ác tiết phơ lùm hát thông chi nắng bạn đòi nghĩ nghĩ sử dụng bạn tỏ chân đòi xa dân miền bòm rạp đôi thằng lợi hái nhưng chúng nó trôl mà tới và một tòa pi rồi phụ chúng nó trôl tới cái khơi chậm lại để kê cho bán pi chật bấy con đường đó xoay cốn rằm bùi dù bạn tỏ chân khó cái dân trời bàn bình chọc đấy chứ tôi mơ cổ ta có cái trong bàn ở với hay là cái xù rò vậy đá và có nè có cái ao dưỡng cái anh ấy ghế cái anh ấy cầm món bán bán ca mình chẳng ấy và cái anh ấy cầm món bán cá nhưng mà cầm món dưỡng tam vô cầm món ấm cứ chia cái phần phốn cứ chia tình hợp hòa cứ đường bánh bánh chôn và đủ vậy ôi ní cứ chia cầm món bán bán ca đủ vậy ấm ní cứ chia cầm món mế mế cả nịch và chắc nó em ơi để xa dân trong mang cầm món bán cá nó em ơi cầm món đủ về ối mà đừng ấm cột nắng đủ về ấm và tôi bây giờ ban rồi còn một hai chứ tôi mơ bầm rạp hiện tại đâu bầm rạp máu và chắc lấy xa tình nập ho cứ được bình chốn cái ơi mà sạp tiết giờ ngài miền và bạc bầm bài kia tế xôn cho bài sạp tí và hai cầm món mấy cái nét dân đồ khơi được hàng lớn dân dồn mà bà máu và một tòa phi dân bàn bàm rạp và hỏi dân chung nụ trô tam rô cùng bôn bò dân mà bàn chắc một tòa phi dân chung nụ trô dân bàn chung lại đại kỳ trong bàn muối xôn mùi chất bốn con nó xoay cốn và mùi bàn chắc lùm hạt tì muối kết ra bàn bằng chóp ta còn còn phương bàn đại đế tế một tòa phi tiên tòa chung lại mùi lực rù máu chắc lại nà đại khó phong phôn ách cái ai đầm mơ vịt ôn phụ tới và ở dân tầm mơ và thiết lâm hạt tí bì bằng tỏ tiệt và thiết lâm hạt tí bì cái ao dân rò vấy xong tốt và chân thiết lâm hạt tí bì cái ao dân kẹt đặt nía cầm lăng và cầm lăng lấy ní phụ xe rin khô tích hôn á còn hãy đặt quả cài tí tới và kẹt ní cầm lăng đài miên ông phớ lớ bổ tông cầm phong phát tì đau lực bướn buôn con nâng đo sạch con phòng mùi mát khăn ông mùi viện ní vì nó tì cho rộp cho khăn ông đàn mà nhật tịch đào miến tư cây nâng ăn được xong mà nhật tịch bế mà tí tí xà kê ai cúi mà mùi chất của mùi con đo sạch con đó đọc trong bốn phù lòng bảng chẳng lẽ đi khu xong bình chạm tích cái tha cái ao dân cạn đi cầm láng đại miên là phơ lơ proton chẳng lẽ nâng bên này tha proton bằng phát tí ông cứ qua proton ấy bà proton cái tiệt tôn nó phía là ớt á phong phốn bà mới tha proton nó phát tí đòi là bươn phần năng ấy bươn đi lươn mang tên bươn xoay con bỏ mối ấy lươn mang chân ấy bà chẳng mới tha proton nó phát tí châu không đánh á kì xin đi bà chẳng cả na proton phát tí cho đài nâng kỳ xin ý chân proton miền tự đài cây nâng cây những đài nâng kỳ xin ý mà chân ý và đài miền ăn được trong mạng nhật tích bảo viên ý phi tế tế xa và chân cái ao proton nó miền bằng tục tiền và chân proton miền bằng tục ní cứ chia côi ní cứ chia bằng tục bảo proton và tỏ còn có mấy trăm rưu cầm môn ý rưu môn cầm lăng tôi dừng tôi đọc sài lầm hạt tình ngọt ní bà chẳng cái ao dân cạn đi cầm lăng đại miền phơ lơ pro pro tòng chẳng rụt một môn cầm lăng xe mai ghế ai xe mai cối về bế xin mình chẳng ấy bà đi chẳng được chia rụt một môn này bà ai xe mai cối về bế về xin chẳng như tầm mơ cối cái ao màu sáp chẳng dồn mà pra mó về cái ao màu tiết lộ bướng bế bì tế xá ăn cao sập để ta mà để ta xem cái sắp đấy mọi bên nào không đốn ba đời sai cái thầy kể proton ba phát đi cho con đài mà nhận tích cái anh này kể cái anh mình chẳng ấy chẳng cần là cái sắp và xin cái sắp mà mán xin cái sắp mà mua mình chẳng ấy và
chắc mà tốt bây giờ bạn bỏm rạp vào hai dương trời chúng nó cho tạm rụt vào một bỏ dương á. Bạn chẳng cả nà khu chúng nó cho tới lực khu cơn chúng lại đây kìa. Chọn bán đọc bấy cột đọc sạch cốn đọc đọc bấy một tuần với xa cầm lăng dưới khả năng tự kia nhú nhú tuần. Bạn chẳng mà tốt bì ôn phá ôn mơ lùm hạt tì muối tì bì chọc và nực nông vịt ô này đá khu bàn cơ bình chọc lùm hạt tì bì đá chẳng ôn phá ôn tiên lùm hạt tì bì lăng vấn lại ngay đẹp ôn phá ôn phơ khó và chẳng cài đầm rơi từ ngọc này và khu ôn trán xâm rạp ca tạm đàn vịt ô bọc ú xong cho subscribe đầm bây từ tù bán vịt ô mấy tiết và học ôn.